Molweni zitshomi zam, molweni bethunana. Namhlanje ndizothetha ngoCarl Sender obe kwi-Madlanga Commission. Hayibo, wakhala utata wabantu bethunana. Hey, mamela kaloku namhlanje i-topic ye-Madlanga Commission ibinge-drug bust le yase-Potchefstroom. Niyakhumbula kaloku ilantuka eza drugs ezalahleka ePotchefstroom ne, then drugs ezo ezalahleka ePotchefstroom kufunyaniswa into yoba ke nale ndawo ezazibekwe kuyo phofu yayingakhuselekanga, yayingenazi-cameras, kwakungena security, and nje zahamba zasuswa esiphingo zahanjiswa ePotchefstroom. So kuyasoleka nje into yokuba ke hayi abaphathi aba ke balinkene ne-drug syndicates ezi. Uyaqonda caba yinto ekudala le yayenziwa ke into yoba hayi man, xa sisebenzisana nobani kuzohamba kakuhle. And utata ophetheyo kaloku ke nguye yena lowo ke uLesesha Senona. Nyamazi mos uSenona ebekhe wavela ngulo uSenona wasuspendwayo ethi uNhlanhla Mkhwanazi akathembekanga because kaloku ulala ngangubo enye noMatlala. Niyakhumbula ene-meeting esithi uNhlanhla Mkhwanazi bafuna i-meeting and then they met eMhlanga. Wayarisha, there were cameras, there were everything because wayesazi into yoba kuyothiwa ngenye imini wathatha imali okanye uthethe wathi. So yonke into yayipha yarekhodwa. So ke ngoku uSenona uyasoleka into yoba hey ingathi because igama lakhe nje alipheli into yoba i-DPCI kwathi u-DPCI. So ke ngoku utata lo ke uCarl naye ebezochaza ngendima ayidlalileyo kule drug bust. Hayi uveze ezinye izinto, into yokuba yena usena 40 years kwi-experience ye-narcotist, and njengoba ke ene-experience wasuswa kwathiwa nje akakho fit. Xa ibuza into yoba ususelwa ntoni kwathiwa wena uthengisa i-drugs or udibene nabantu abathengisa i-drugs kuFlorida Road. Niyawukhumbula mos uFlorida Road into yoba ngulo odume ngoba kwabulawelwa u-AKA khona. Uyaqonda? So sesiva ngoku ke into yokuba ke endaweni leyo ke vele kuthengiswa i-drugs. Niyakhumbula into yokuba ke ezi drugs sezithethisa kangaka ezi zasePotchefstroom ze-200 million plus nezi zase-Eraton eJoburg kaloku ziyathethisa because a lot of DJs were killed. Niyakhumbula DJ Samboti, DJ Vintos, DJ Pablo, DJ Makata, DJ baninzi wethu, baninzi aba DJ ababulawayo. Ekusolwa into yokuba ke aba DJ zasuswa ezi drugs zangena kwezinye izandla ezirongo. Zandla ezi zirongo ke ezagqibela into yokuba ke umnikazi wazo ezi drugs owayezisuse apho wayezisuse khona akabikho happy, wathi indlela azoziphindisela ngayo makavele ababulali wabe ubabuleleke. So ke ngoku siselapha ke kutata lo uCarl, u-Warrant Officer Carl Sender. Yena ke ubekhala ke namhlanje xa kuvela into yokuba kwa i-polygraph test le yi-test ke lokulena echaza into yokuba ke lento oyithethayo ibubunyani na okanye ayibubo. Uthi ke ngela xesha i-test le awayixelelwayo yokuba uyifeyilile, meaning that uyaphosisa into ezi zinto athi akazazi ezi drugs into bazibiwe ngubani kwathini kungathangani. So
yonke uthi yena waye under impression into yoba yonke i-team kuthiwa iyazazi ezi drugs, kanti abanye izolo ufumanise into yokuba abanye balantukwa bakhutshwa kule nto yezi drugs, wasala yena. And ke ngoku engazi naye into yoba elakhe igama kanti lanocobho nje lichaphaza elivelaphi eli. Hayi kuthiwa xa kuthiwa kuyatshekwa ke ngoku sebeyayigrumba iMadlanga Commission, kwafunyaniswa into yokuba hayi man, lo mntu wayenza le test wabhala amarhoqololo phayana, wabhala izinto ezingekhoyo into yokuba uyifeyilile kanti akayifeyilanga. So ke ngoku njengoba ebekhala namhlanje ubekhaliswa into yokuba njengoba le test wayifeyila waye wasuswa kwiposition yakhe wasiwa kwi-supply chain apho office bound, into wayengayithandi because yena okokoko waqala ukusebenza ubethanda ukusebenzela ngaphandle. So ke ngoku njengoba besesusiwe pha uziswa kwenye department changes ezininzi, babe sebemsusela ke bayisusa imali yakhe ye-SCA skills. Uyaqonda mos le nto xa usebenza urhulumente une-special skill esithile uye urhole uphinde futhi kuthiwe chatha. So uchatha ke ngoku lo wasuswa completely because kuthiwa ufeyilele test, bazama ukumdyobha. So ke ngoku uthi ekuhambeni kwexesha uye wabona into yokuba ususwa ngoba esephazamisa ezi syndicates plus ne-management le ye-Hawks e-DPCI ke phofu. So kuthiwa hayibo, are you sure? Uthi hayi no, bendibaphazamisa and uyithethile ke namhlanje into yokuba abantu abeba i-drugs ePortshepstone bayaziwa. But no, they are known. Uthi ke uJacobus lo niyakhumbula naye wayevelile, uthi hayi ndaxelelwa nguye amagama abo uba ngobani abantu abazibayo. So iyaziwa nje le nto into yoba ngobani abazibayo. So ke ngoku indaba inkulu ingaka ke isazoza ngoLwesihlanu silindele umphathi omkhulu lesejasinona, kuthiwe ke nguye ozobe evela ke ezonika obakhe ubungqina about this drug bust ezimbini, le yasePortshepstone kusekhona ke ngoku nale esisazoyiva ke yangapha e-Eraton eJoburg. Yo bethunana kuningi. Thank you so much for watching. Bye bye.